Genesis chapter 18. Ti kari amayanak ni Isaac. Nagparang ni Yahweh kini Abraham, ijay mamre iti ayan dagiti lugo akayo. Agtugtugaw idi ni Abraham iti ruangan ti tuldana iti kapudot ti aldaw. Ket idi tumangat nakita na ti tardo a lalaki a nakalaktek. Timmaray anang sabat kadakwada apaman a nakita na ida. Nagpakleb iti daga sana kinunan. Apo madadaanak nga agserbi kada kayo. Pangaasiyo ta dumagas kayo iti taeng ko. Yalaan kayo iti danom apang buguyo kadagiti sa kayo. Mabalin yo ti agina na ditoy sirok dagiti kayo. Yalaan kayo met iti taraon tapno adda pamigsayo amang ituloy iti panagbiyahe yo. Mapadayawan nak iti yaayo iti taeng ko ket palubusan dak kadi amang sangaili kada kayo. Agyaman kami insungbat da. Padayawan mi ti awis mo. Dinagdagos ni Abraham ti simrek iti tuldana ket kinunana iti asawa na. Sara, mangala ka iti sangasupot iti kasayaatan nga arina ket mangluto ka iti tinapay. Tarsem, karpasan na, nagtaray anapan iti ayan dagiti arban ket nangpili iti nalukmeg nga urbon ti baka. Inted na iti maysa kadagiti adipen na nagdardaras anapan ng isagana. Nangalan ni Abraham iti keso, gatas, ken ti karne a pinaluto na ket impasangon na kadagiti lalaki. Iti sirok ti kayo ken nang serbian na kadakwada. Bayat ti pananganda sinaludsod da. Yan ni Sara nga asawam. Adda iti uneg ti tulda insungbat ni Abraham. Kinunana ti maysa kadakwada siyam a bulan a manipod ita. Agsublia akto ket addanton anak ni Sara nga asawam. Adda ni Sara iti ruangan ti tulda iti likudan ti agsasao ket dumdumngeg iti saritaan. Lakay ken bakit unayen dagiti agasawa ket saan payen nga agregla ni Sara. Iti kasta nagkatawa ni Sara iti uneg na ket kinunana. Ita bakit ken kimbetakon? Aggan masakpay nga ta ama makikaidda may sapay lakay unayen ti asawak. Sinaludsod ni Yahweh kini Abraham. Apay ang nagkatawa ni Sara? Ako na. Pudno kadi ang mabalin ti aganak idinto ta baketakon adda aya narigat nga aramida ni Yahweh kas kinunak siyam a bulan manipod ita agsubli akto ket aganak nito ni Sara iti lalaki. Kaput tamabuteng ni Sara naglibak ket imbagana asaan ang nagkatawa. Di kaglibak tapudno ang nagkatawa ka kinunani iti sangaili. Imanaw dagiti lalaki tapno mapanda iti lugar apaka tanawa aganda iti Sodoma. Kimuyog kadakwada ni Abraham tapno itulod na ida iti dalanda. Kinunani Yahweh, jak ilimed ken ni Abraham iti panggep ko nga aramiden. Agbalinto dagiti kapututan na anaindaklan ken nabileg a nasyon. Agdawat to dagiti amin a nasyon ti lubong a bendisyonak ida akas iti panang bendisyon ko ken kuana. Pinilik na Abraham tapno ibilin na kadagiti lalaking anak na ken dagiti kapututan na atungpalen da ket agaramid da iti naimbag ken nalinteg. No aramiden da daytoy aramidek dagiti amin nga inkarik. Nga agpaay ken kuana. Kinuna ni Yahweh ken ni Abraham,
Nakabutbuteng naipulong nga ar-aramiden ti Sodoma ken Gomorra ket nakaruunay ti basol da. Masapol a bumabaak tapno amwek no pudno daytoy. Pimanaw dagiti ilalaki ket nagturong da iti Sodoma ngem nagbati ni Yahweh iti ayan ni Abraham. Inasitgan ni Abraham ni Yahweh ket sinuludsod na. Pudno kadi nga iraman mo a pukawen dagiti awanan basol kadagiti nakabasol. No adda 50 at tao nga awanan basol iti syudad. Pukawen pay lakadi iti entero a syudad. Saan mo aya apakawanen ti syudad tapno maispal dagiti 50? Awan dua adi mo iraman apatayen dagiti awanan basol kadagiti adda basol na. Saan ang mabalin nga aramiden ti kasta? No kasta ti aramidem mairaman ang madusa kadagiti awan basol na kadagiti adda basol na. Masapol anak na ikalintegan ti panangukom ti Huwes iti entero a lubong. Insungbat ni Yahweh no adda masarakak a 50 at tao iti Sodoma nga awanan basol ispalek ti entero a syudad gapu kadakwada. Nagsaumanoin ni Abraham, dispensarem ko maapo ti tured kong agsaoken ka kinunana. Tao aklaeng ket awan ti kalintigak nga agsao. No 45 laeng at tao ti awan basol na asaan ket di a 50 dadaelem kadi ti entero a syudad gapu talima ti kurang na a 50. Insungbat ni Yahweh, jak pukawen ti syudad no adda masarakak a 45 at tao nga awanan basol. Nagsaumanen ni Abraham no 40 laeng jak pukawen gapu takadagiti 40. Insungbat na kinuna ni Abraham, pangaasim apo tadi ka agunget nga masapol nga agsaludsudak manen no 30 laeng kinuna na jak pukawen no adda masarakak at 30. Kinuna ni Abraham, pangaasim tapakawanem ti kinatured ko nga agsaludsud pay apo no 20 laeng ti masarakan jak pukawen ti syudad no adda 20 a masarakak. Insungbat ni Yahweh, kinuna ni Abraham, pangaasim apo tadi ka agpungtot daytoyen ti maudi a saludsud ko no 10 laeng ti masarakan. Kinunana, jak tadaelen ti syudad no adda 10. Pimanaw ni Yahweh kalpasan ti panagsauna ket nagawid metten ni Abraham.